NLBKA along area committee kechagi aphansi nelitum dak kimponbomlo. Lasi nelitum kekim kerang ponbom kebor-i aphansi nelitum labangso amei papleng pon aphansi bor-ilo. Seta nelitum laso angbong klem kedam asap-o kepleng ple dolang. Lasi itum area keja lapen media akehai atum aphan kethan lahenlo. Nanglitum ladak nelitum Mokaleng DC along ninghang atum an nangkelangdun aphansi nangphan chiningrilo. Athema nelitum ladak amei kecheng pen ke Thangthang 24 aningve pensi nelitum chengponpo. Lasi nelitum nangtum ninghang an nangdunji aphansi chiningrilo. Lapen kechetong peji aphan ladak area punon, all Karbi Anglong punon nanglitum labangso amei nelitum NKBA amei along kelangdun kangtung an atum ke tarik 24 aningve pensi chengponpo. Labangso amei isi aphan nangtum la lam kepathanji aphan heihei kephapon doma? Oh, do. Athema itum sir lo, Guren Ingti, alangli former anat secretary lo, lapen NKBA anat ben, you know, youth secretary alangliphansi chephaponlo, lapen itum madam lo, Migi Katharpi, alangphan, bangkethom aphansi itum chephaponlo. Bangso program ni ko-an pathikponlo? Bangso program tarik 26 pen, tarik 24 pen 26. Dak ilitum Mokaleng Baptist Church alongsi lapu reporter atum alanglitum itum aphan ning kethe pen vanglo, labangso amei kechak along ning karong pen alangtum kevang pen labangso amei kechak kemesen arjan alangtum kadokave rat atum aphan paklang aphansi alangtum dak vangtanglo. Lasi itum Mokaleng Baptist Church atum itum kebor-i pensi nelitum keklempon labangso along mondoli tin pen seta dak NLBK adang ketang an mondoli atum nangchetong, nangchetong peji aphansi nangtum aphan pachinidunlo. Lasi ladak alir acham kadokave nangchepidunji aphansi nangtum aphan chinilo, pachinilo lapen nelitum ladak non kekim kerang seta tangponpelang, non nini banbak nelitum kimpon nanglang. Lasi laso kadokave kekim kerang ketangpon peme aphanta nangtum mondoli hoi aphan seta arnam arnam aphan tha pusi pachinidunlo. Labangso amei nangtum mondoli isivet pensi karchak ma, mate kaprek mondoli pen kacherapsi kedengpon ma? Labangso amei nelitum mondoli Mokaleng Baptist Church, Mokaleng Baptist Church mondoli isivet pensi nelitum charchakponlo. Labangso nelitum penang aningkan pen penang an atum ke Mokaleng Baptist Church pu chinine atum dolang, lasi nelitum mondoli hoi pen chingvaiponlo. Itum Mokaleng Baptist Church seta isi amei chakponlote itum ladak isi Mokaleng Baptist Church pu si chini bang amuntin seta chinipon pamepo pusi nelitum kabor-i pensi labangso amei kechakponji aphansi nelitum kadokave rat atum pen chingvaisi chakponthulo. Mondoli adon aphai ko-an bak doji nanglitum? Nelitum amondoli aphai kadokave pen don 28 an do. Nangli abang ke? Neli abang non mat ke pastor si klemponbom. Nangli men si thanji ma? Neli men ke Rongson Ronghang. Labangso non ningkan 2023 aningkan nelitum dak Mokaleng Baptist Church along atheke 67 NLBKA labangso longri ameipi Area Fellowship pu labangso nelitum ladak don 28 adon ahongkha dola ong-edet sitame nelitum labangso Mokaleng amondoli pu penang atum kachinine dolang. Lasi nelitum chingvailo labangso Mokaleng amondoli pu bangphutin sitame kapachiniji aphan mate kevang longlelang atum sitame pavang longji aphan pu pen ajoksi nelitum keja atum pen nelitum chingvaiponlo lapen tame longri akeja atum sitame nelitum aphan akerap nangkebor-idun pen ajok pining aningkan abangke nelitum labangso amei unpo dokdoklo jo, non la kadokave kim ponbom rang ponbom lapusonlo longri amei atum pen nangcherapdun pen ajok pen anpar sitame labangso Dorde Phophe along pen penang an atum tibok terai amondoli sitame nangcherapdun atum penang dolo non mas sitame lapen nangcherapdunji atum penang bak dolang. Lasi atum sitame nelitum non ladak mondoli hoi pen anpar sitame labangso longri amei aphan pu president secretary do latum hoi pen sitame alangtum aphan sitame akero tame piponlo. Lapen media atum sitame nangtum ladak an kevang pen nelitum aphan lapuson kapachut hang birta sitame nangtum nangklempi apot tame media hoi aphan sitame nangtum aphan tame nelitum ahin pen akero tame piponlo. Lasi labangso NLBKA amei along amondoli tin atum sitame labangso amei along nangtum nangcherap nangchetudunji aphansi nelitum labangso mondoli hoi pen lapen labangso amei hoi pen sitame nangtum aphan choningridunlo. Un-an pen nangkebor-idunji aphan lapen nangchetongdunji aphansi nelitum hoi pen choningrilo lapen nelitum non kekim kerang kadokave ketangte lapuson ta dolang. Lapen lahai sitame tibok terai amondoli atum nangcherapdun do, mane abangke amondoli pen ke Dorde Phophe kam heihui nangcherapdun do, halatum aphan sitame nelitum hoi pen halatum aphan tame akero piponlo. Anvetlo. Kardom.